Чӑваш Ен ҫӗнӗ проекта хутшӑнать. Унпа килӗшӳллӗн йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене патшалӑх укҫа-тенкӗпе пулӑшать. Пӗлтӗр 400 миллион тенкӗлӗх 5000 ытла социаллӑ контракт алӑ пуснӑ. Кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫекенсем валли хушма майсем йӗркеленӗ. Ҫӗнӗлӗхпе усӑ курса хӑйсен ӗҫне пуҫарнӑ Красноармейски районӗнчи ҫемьепе сюжетра паллаштаратпӑр. Вот кунта пирӗн пӗчӗк мӑкӑрсам. Куна декабрь 28-мӗшӗнче пруларӗҫ ҫӗнтернисем, а куна 15-мӗш январӗнче пруларӗ ӳсеҫҫӗ. А кунта Маша виҫ кун каялла пруларӗ. Ямайкассинчи Марина Васильеван килӗнче тӑватӑ ӗне тата пилӗк вӑкӑр. Пысӑк хуҫалӑх пирки вӑл тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтӗлев министерствин социаллӑ контракчӗ пулӑшнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫемьене килти хуҫалӑха аталантарма пӗлтӗр кӗркунне 250 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа Марина виҫӗ ӗне тата техника туяннӑ. Ялӗнче ӗҫӗсем те ҫук, ӑҫта ӗҫлеме кайма, кайма инҫе каяс пӗт. Ачасене пӑрахса хӑварас ҫук. Халь асли электромеханическинче вӗренет, унта та укҫи кирлӗ. Хӗрачи кӑҫал тухса каять вӗренме, унта та халь укҫа кирлӗ пулать. Этот все равно пӑртак килте ӗҫлесен пӑртак пулӑшу пур пуль теп ҫав енчен. Ҫавӑнпа ҫав ӗҫе шутлас терӗм. Марина виҫӗ ача амӑшӗ. Вӑл малтан почтӑра ӗҫленӗ. Халӗ кӗҫӗн ывӑлне пӑхать. Маринӑна пысӑк хуҫалӑха тытса пыма мӑшӑрӗпе ачисем пулӑшаҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Кам ӗне сӑвать, кам вите тасатать, кам выльӑх-чӗрлӗхе апат парать. Ӗҫ кунӗ ирхи пилӗк сехетре пуҫланать. Сӑмах май, грант укҫипе ӗне сумалли аппарат та туяннӑ. Вӑл ӗҫе самай ҫӑмӑллатать, вӑхӑта та перекетлет, тет Марина. Сӗте кӳршӗ районти усламҫӑ пуҫтарса каять. Халь виҫҫӗнӗпе ӗнтӗ 25 литра ҫитер, ой, 30 литр патнелле ҫитертӗмӗр ӗнтӗ. А унччен 17-18 литр сдавать туса мӑкӑрсан валли те ҫав 25 литртан ӗнтӗ хӑварнӑ мӑкӑрсене аталантарма пӗр-ик уйӑх вӗсене халь сӗт те кирлӗ те. 20 тенкӗпе сдавать тӑватпӑр. Вӑхӑтлӑха ҫитет пек туйӑнать. Мӑшӑр иккӗшӗ те ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ, ҫавӑнпа та йывӑрлӑхсенчен хӑрамаҫҫӗ. Ӳркенмесен пӗтӗмпех пулать, теҫҫӗ вӗсем. Хальлӗхе выльӑха кивӗ витере усраҫҫӗ, ҫулла вара ҫемье ҫӗннине тӑвас тӗллевлӗ. Малалла ӗнтӗ ҫак сарайсене пысӑклатас пӗтте тӑтах ҫӗр илес пӗт пуль тесе шутлатпӑр. Пулӑшу вырӑнлӑ темелле-ха ӗнтӗ. Халь колхозсем пӗтнӗ хыҫҫӑн ӗҫӗсем те ҫук, мӗнсем те ҫук ҫынсем валли, ялти ҫынсем валли. Вара государствӑсем пек пулӑшу парсан пӑртак лайӑхрах ӗнтӗ. Ага, укҫасӑр лармастӑн, ялти хӗрарӑмсене те спӗти. Ӗне сума та пулать, ӗне тытма та пулать. Ял ҫынни вӑл ӗнесӗр пурӑнса пурӑнаймасть та-ха ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек каласан. Хӑнӑхса пӗр мӗн пӗчӗкрен тенӗ пек амӑшсене курса ӗнесем ҫитӗнтерме, ӗнесем тытма. Хамӑр та ҫавӑн пекех шутларӑмӑр, ӗнесемпех мӑнтас пӗт тесе. Палӑртмалла, ҫак пулӑшӑва пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене кӑна параҫҫӗ. Кӑҫалтан социаллӑ контракт урлӑ паракан пулӑшу мелӗсем улшӑнаҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пӗлтӗр тӑватӑ мелпе пулӑшу параттӑмӑрччӗ, ӗҫе вырнаҫасси пирки. Хӑйсем ӗҫ пуҫарса ярас пирки йӗрке пурччӗ. Вӗрентсе кӑларса ӗҫе вырнаҫтарма пулӑшаттӑмӑрччӗ пӗлтӗр тата уйрӑм категори сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пӗр кашни уйӑхра укҫа тӳлесе тӑраттӑмӑрччӗ. Кӑҫалтан вара ҫӗнӗ мел хутшӑнать. Ялти уйрӑм хуҫалӑхсене аталантарса яма 100 000 тенкӗ пама пултаратпӑр кӑҫалтан. Ку пулӑшӑва тивӗҫес текенсен социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмне пымалла. Енчен те малтан йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене уйӑхне 10 000 те 361 тенкӗ ҫулталӑк тӳленӗ пулсан, халӗ ҫак тӳлеве ҫур ҫул кӑна параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех республикӑра ҫемьесене пулӑшу кӳрекен ытти программа та ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. 2020-мӗш ҫулта регионти проектсемпе ачаллӑ ҫемьесене 16 миллиард тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.